sangat normal ini bagi seorang terlebih lagi kepada pelajar. Sebab dulu kan tidak ada internet semua. Betul. Jadi apabila turis ini dia pun banyak kerenah juga. Sebab dia orang tidak buat live itu yang kita tidak tahu. Sebab saya dulu start dari 1990 memang sudah tengok turis. Apa benar turis buat masa dia dekat Sungai Bas semua? So, saya orang semua sudah tahu. Tapi tidak ada isu juga. Itulah beza dia. Dengan yang kami buat sekarang. Apa yang turis buat waktu dekat sungai? Itu luar cerita lah bro. Ini Ini siapa kan? ya. Bagi saya adalah kalau dipakai bikini, sebenarnya itu sudah biasa bagi saya. Jadi saya dari kecil memang tengok macam budaya mereka. Saya tak kisah. Tiba, jom kita pergi patah air. Tiba. Bukan Buaya. Presiden buaya. Bukan itulah, bukan mereka tentang pelancong ini, tapi ini adalah reality. Ini reality. Yes. Orang tidak tahu. People cannot be too. I know we have to jaga sensitivity, but not too sensitive also. Ya, If not, bila nak maju? mungkin setengah orang dia memang tidak pernah berjumpa dengan orang luar. No. I know them. They are. It's not about jumpa orang luar atau tidak. It's just a political move. Itu je. Apa? Masih cukup sering-sering ya. Masih. Mayo main sih. Kaya dah. Rata lauk. Apa nanti saya ambil? Banyak orang tidak paham sih hal ini sebenarnya. Belum ya hal It's not dia tak faham. Hmm. They just want to be righteous. Ya, They just want to be righteous. kita ketepikanlah hal politik ini sebab ini hal yang kurang menyenangkan lah. Yeah. Let's not talk about politics. Ah. No, I'm not talking about politics, but I know they are from politics. Hater dia lah. Itu saya. Tentunya Dia peninggal ini macam businessman peniaga yang ada di Sarawak ini sebenarnya. Dia orang harus menggunakan peluang ini yang paling bagus sekarang. Sebab zaman Covid ini memang ada orang susah mau keluar dari tempat masing-masing. itu satu. What if kalau I dah balik Semenanjung? Itulah memang. Then you miss the turn lah. While I'm here di tagang-tagang. Ya. Sebab saya pun baru tahu homestay ada di Selangau. Selangau. Ya, saya baru tahu juga. Semua orang baru tahu. Saya tidak tahu pasal banyak pasal Sarawak. Ya, tapi Saya melanda. berapa lah nanti kamu habis jadi sendiri kamu balik kamu belajar dengan dia. Tak payah kamu habis nanti kamu pergi tour satu Sarawak. Orang cakap jangan kahwin selagi tak pusing satu Sarawak. Bukan cuba alun. Ya. Cuba. Boleh. Mesti pusing satu Sarawak dulu baru kahwin. Kalau you get. Sedap kan? Benar ke kamu? Ni hap. There we go. Boleh. How's family Semenanjung during COVID? They're doing pretty good. They have enough food and everything. Stuck in house lah. Stuck dekat rumah lah. Ya. Especially Selangor side kan memang madness kan. So that you dekat sini boleh jalan-jalan makan rumah orang tu semua kan. Bukan nak makan rumah orang, tapi kami buat kerja kami. Ya. Enjoy ya. Ketuping, hari-hari ketuping itu ada orang. I suka tengok cerita itu The Book of Eli. Book of Eli? You tak pernah tengok Book of Eli? Denzel Washington. We don't really watch. You have to watch how dia sebagai seorang yang buta, dia dunia pada ketika itu tiada apa lagi kecuali satu kitab Injil itu yang dia pegang. Itu saja. Itu saja. Dan dia mempertaruhkan nyawa dia untuk hantarkan Injil itu ke satu tempat yang akan buat duplication lah. Madness, you must watch that. The Book of Eli. Okay. Oh, best. The Book of Eli. I'll try to watch that. Kena tengok. Yeah. Actually, we don't really watch the movies. Even right now, sebagai missionary, we don't really. You cannot watch or you what? We cannot watch and we should not watch. Okay, fair. Yeah. For now lah, after we finish with our. Kami tunggu habis punya pelayanan. Lepas ni you tengok. Lepas you dah complete your mission. Sure. Ya betul. So what is your mission? My mission, nothing much. Live the life to the fullest. Yeah. Live life to the fullest. Help as much as possible people in my own way. Yeah.
about your family. You have a wife currently right now. Yeah. How many kids do you have? 2 kids, They kids. young? Old? 4 years and 2 years. Oh, they're just Yeah, really yeah, they are so young. so young. That is so young. Ya. Betul-betul tak? And your wife is Malay? My wife is Malay, actually Chinese mixed Malay. Me Chinese, me Iban mixed Malay. Uh-huh. So I have this, my kid is Malay Chinese Iban. Wow. Yeah. How about you? Chang Hua Ma? But they don't, bukan, the story is my wife punya mom yang Chinese tu diberikan kepada orang Melayu. So the mom langsung tak tahu cakap Cina tapi memang Chinese look habis gila. And she's from Sarawak lah. No, Semenanjung. But kalau kita cakap like ni, tu ada Malay, anak saya lah, Malay, Iban, Chinese. So you're gonna put them Chinese school, help them learn Chinese or I'm not anything? sure. I don't open. I'm open for any possibilities because this is COVID-19 punya era. So you don't have to you don't have to plan anything yet. You don't have to plan anything yet. But I do have that intention to send the best school ever. Lah. I don't know what is the best school at that time. Lah. Maybe the best school is actually at home. You can be the teacher. I cannot teach them. If I teach them, then I will stress lah. Looking at their punya perangai sekarang kan. Mereka Pak Manjal tak? Oh, mancal ludu. Anak saya mancal ludu guys. Ayo. Salah. Me and my wife we cannot handle our kids. Cannot. Oh. So how do you handle them? That's Basically at this moment, so thank God there is a technology lah. Ya, itulah yang mungkin. Budak-budak sekarang kan. The moment we off everything, that's it. start crying. It's not about crying. They do things that beyond our imagination. Oh my. Oh, no. Yeah. That's wild. Ya. So yeah, maybe we can talk a little bit about ourselves lah. Carry on. Silakan. Talk about yourself. Yeah. So but for the record, do you know us by any chance? Like, you know what we do? Yeah, mobile. Yeah, you do whatever you need to do lah because that is your job description to menyebarkan ajaran Kristian kamu orang kan? Yeah. Betul. Yeah, because in our Islam pun we have you guys mobile, we have tabligh, the same things lah. Ya. That's Yeah. true. Yeah. That's all. And It's just a job. It's not a job. It's not a job. It's calling. dalam Islam we call it kifayah. Somehow somebody have to do it. Okay. Yeah. Itu. I see. Keep it simple macam tu lah. Well, both of us, we really sacrifice a lot, to Yeah. really come on the mission. And even though we're very young, but during this time, there's a lot of people who are struggling, especially COVID. So we kind of take in duty to Ayo dah tahu. share the good word lah. So that's what we do lah. Share about Jesus Christ and stuff like that. Yeah. Yeah. It's still alive. Masih, Still doing. bawa masuk tengok kami. Ya. Yeah. So, in Islam itself we believe in Nabi Isa kan. Uh-huh. Ya. It's part of our so-called rukun iman. Pretty much. Rukun Islam, rukun iman, I remember. That mempercayai Nabi dan Rasulnya, and Nabi Isa is one of our Nabi lah. I see. Dan apa saja ajaran mereka. Kan? Ya. That's good, that's good. So you were born like in Islam, right? Ya, born Islam. That's cool. Well, my family, like my parents also, like they've been, my sister, the parents also been long time member to it. Yeah, so since a child, we're all Christian. Ya. That's what it means. How But about you? not everybody can do whatever you do pun. Kan? You Dia punya iron will tu lain macam. I have a Iron will. will. Iron will. The compelling desire.
berkat-berkat dengan orang lain. Sebab itu buatkan kita terus maju. Saya pun ada patah tangan berapa minggu lepas. Because? Juga, so. Dia buat apa patah tangan? Saya ada macam accident lah. And saya pun macam, you know, like my leaders told me, you know, if you want you can go home. But I kind of choose to stay sebab, you know, it blessed Because my kalau life. you pergi sana, you tak boleh keluar rumah. Bukan semua itu saja. COVID-19 man. So here in Sarawak, you know, we are pasar tiga, then you can do your work. Boleh makan-makan. Kan? Ya, Yeah. Kalau kebebasan keluar ada lah. Tapi Tell you the moment you go back there, then you terus macam stuck. start memang dekat rumah saja. Lepas start Oh. kat rumah. Oh man. Kamu punya keluarga juga start dekat rumah? Yeah. Ayo. Kesian my wife. They stuck for the past. Yeah, I think half a year. Because of this, yeah, starting from the last PKP, right? The PKP 3, right? Yeah. That's such a long time. So how she gets like groceries and like Nah, our neighborhood memang city yang apa nama? Very good daripada apa tu orang cakap neighborhood lah. Ada kedai macam-macam, groceries. bagus lah. enggak. Shit. That's a sound check. Susah makan. Start. Pertama kali saya makan. Pertama kali makan. Wow. Saya sudah kenyang. I don't know how to do it. Tak boleh tambah sudah. Kami sudah cukup sudah. Dah cukup lah. Ya, cukup lah. Kamu yang suruh masak banyak tadi. Ya, apa? Cuba. Ayo. Cuba kamu try ni. Kita pernah makan ini. Tak pernah makan terong bakar. Apa itu tu? You ambil Ah. terong, you cicah sini, you masuk mulut. Okay. Ini brinjal, Oh, range eggplant. eggplant. Ya. Ya. Cocok ah? Cocok situ. Pedas ni tu. Makan. Oh, berat. Tidak apa, kami biasa makan pedas. Tapi Ya. Nah, kami orang India. orang India. Oh, sorry. Tapi nyaman kan? Tapi dia tidak itulah sebab dia kecukan. Kaduk. Wah, saya ada banyak Andan. sudah. Wah, Mana tempat cuci tangan? Cuci jari. Ya lah. kami sudah dari famous dah. Ya. The first missionary. Tapi itu apa kan kita bukan biasa bukan confirm ya. Tidak tahu kita mau explain yang sini keluarga baru dibaptiskan. So ini the first time 2021 yang baptis di keluarga. Itu boleh bagi alasan itu. Mungkin tidak ada lagi pembatasan baru. Mungkin lah, saya harap macam saya macam buat ini macam dari Mungkin ini the first and last lah this year. Sebab sekarang yang terpanjang sudah 20% positif COVID. Ini sudah terbuka lagi. nah semua kita kena balik, kami kena balik selepas habis semua. Okay. Okay. Ini ada perjumpaan lagi kan? Ya. Kami buat kerja dekat rumah. Tempat lah. Ini apa? How's the food card up? Super. Super. Yeah. Super. Let's go. Mari kita baca komen kejap. Ini bro.
Ada buah semangka. Bos Mangka. Alright. Kita baca komen dia. Relax sudah. Asyik bergagal mau provokasi orang. Jangan mula drama lambat move on dalam. Apa lagi ni? Apa lagi kamu orang ni? Nama cerita apa yang berlaku? Tak sempat nak baca komen tadi. Terima kasih kepada yang menonton. Ada 2,100 orang menonton. Manisnya semangka ni. Esok confirm habis kerang dekat pasar. Kerang you notice kerang dekat Sarawak mahal? Like 10,000. Ya. Ya. Because sampai sama dekat Sibu tak ada tempat tangkap kerang. Betul lah, jauh juga. Jauh kena import tempat lain ya. Betul. Damai pun dari punya manis kan. Manis. Lama juga. Yes, been such a long time. Lama dah tak jumpa my uncle. Ya, sebab kalau Christmas kita pergi rumah dia kan. Ini dulu kat Sriwijaya atau? Macam mana? Dia dulu kat mana? Sriwijaya? No, dah sekarang dekat Seri Aman. Sriwijaya. Kamu orang mereka tengok saya sudah kenyang. Mereka tengok saya pun mereka sudah kenyang. Kenapa sedih? Kenapa sedih? Saya dengar elders cakap ada saya punya ni school ni mereka sedih ni. Siapa yang sedih tu? Saya. Kenapa sedih? Sedih tengok kaduk kena kecam. Sedih tengok kaduk kena kecam. Jangan sedih. Dia macam mana nak cakap Nabi pun kena kecam Nabi Isa bagaimana some part of dia punya followers yang against him apa semua. So benda tu normal. Leaders always dapat benda-benda ni apa semua. It's a package tau. Then when you do it's a package when you try to do something so the good and the bad come together tau. So jangan sedih. Jangan sedih. Doa Tuhan Ya, Tuhan. supaya dipermudahkan urusan saja. Okey. Saya nak baca komen daripada ni. Maaf kalau tersalah cakap. Kami di Sarawak kalau ada tetamu Muslim datang, kami akan sediakan pinggan mangkuk khas untuk mereka. Not necessarily guys. Tak perlu. Ini yang sebenarnya misconception tau. Mereka punya pandangan. Mereka mungkin diajar oleh cikgu yang pun kurang pandai sikit lah. Cikgu yang ajar tu tak salah juga cikgu tu, sebab dia pun belajar daripada cikgu yang sebelumnya yang pun kurang pandai juga. Kita tak boleh makan babi. Kita tak boleh makan ular apa semua bla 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 ting apa semua. Tak boleh makan benda tu. Tetapi bila saya tinggal dekat Arab, I make a Hajj and Umrah punya flight tau. So we went to certain place yang memang it's not an Islamic country, but ada orang Islam yang akan pergi haji dan umrah, so we have to go there and ambil mereka. So when we go to that country, so kita akan tinggal dekat hotel. So dekat hotel tu pagi-pagi breakfast kan kita makan style what we call that thing buffet, correct. So dia akan letak pork semua kan, pinggan, mangkuk, sudu, everything is there. Alright. So then I follow this imam. Then I tengok itu imam dia pergi ambil itu pinggan. Lepas tu dia ambil itu ayam, dia ambil itu ikan. Tapi babi dia tak ambil. Dan I tanya kat dia, macam mana kita nak makan? Pinggan tu dah digunakan, tak disamak apa semua. Dia cakap dalam Islam dia cakap bekas makanan yang dijilat anjing sahaja. Bekas yang dijilat anjing saja dan kamu kena cuci ataupun samak. Yang lain tak dicakap. Maksudnya orang lain pandai-pandai. Pandai-pandai tambah garam. Dalam agama kan ada orang suka pandai-pandai tambah, okay? So, yang kita tak boleh makan babi. Jangan makan babi. So kalau kamu nampak dekat atas meja makan itu ada babi, dia jangan makan. Kamu ambil. Jangan ambil lah. Bukan orang suruh. Orang tak paksa kamu makan, tapi ada juga orang pun mau cuba-cuba makan. Itu ada. Memang ada. Saya tahu kawan-kawan saya pun ada macam tu. Tak payah pergi Sarawak, dekat Semenanjung pun macam tu. Sorry to say lah. I see it in front of myself kan. Biasa. Alright. But itu dia sebenarnya.
Sebenarnya kita dulu fikir kita kena menyediakan pinggan yang baru apa semua. No, not necessarily. But as long as the tuan rumah pun pandai-pandai lah faham. Dia tak payahlah masak babi. Ya, itu. Kan? Janganlah masak babi. Kalau Muslim datang, takkanlah aku masak. Janganlah masak babi. Then kita pun Itu yang kita kena faham itu. kita your side pun kena faham. Even in my side pun, kalaupun orang tu masak babi, janganlah gaduh. ambil. Bukan, jangan gaduh. Itu. Tak ada orang suruh gaduh. Tu dia masak babi, dia mau makan, kita tak boleh halang. Kita hanya makan benda yang kita boleh makan. Macam tu saja. Benda mudah, apa menjadi susah? Benda senang. Benda senang. Alright. So, you might find that my argument agak apa orang cakap bercanggah dengan pendapat korang, but Islam itu mudah. By right, Islam itu mudah. So do not complicated things. Alright. Kalau atuk saya, because saya tinggal rumah balik kampung, saya tinggal rumah panjang. Memang atuk belakang rumah tu bela babi. Datuk saya belakang rumah bela babi kan. So mereka masak banyak-banyak, ada udang, ada babi ke apa semua kan. Lepas tu dia akan cakap, ini jangan makan, ini boleh makan, ini boleh makan, ini jangan makan, ini jangan makan. Dia yang bagi tahu sudah. Dia know kan. So dia respect kita yang Islam. Kita pun tak boleh nak cakapkan dia, oh kami sudah datang rumah kamu, jangan masak babi. Mana boleh. Stupid right? Kita tu pergi rumah orang kan, dia ada host. Dia mau makan apa, dia makanlah. Even kalau terpegang, pergilah cuci. Itu saja. Cuci ada different way lah untuk cuci. We call it samak lah. Cuci. Nothing wrong with that. Even kita pun boleh pegang anjing kalau terpegang terkena air liur. Bukan dia kata you pegang anjing you mati, you masuk neraka. Tidak.